Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y es que tenemos muchísimas novedades sobre golf, sobre Sam, sobre you, quien se encontró en el Neh How Fashion. Junto a los chicos de History 4, además, cosillas sobre Color Rush. Y es que, chicos, hay que ponernos bien la peluca porque ahora sí tendremos segunda temporada. Y por otro lado, ¿me o extraña golf? Bueno, ahora recordaremos uno de esos momentos épicos que nos dejó en una de sus entrevistas individuales. Además de noticias de los chicos de World of Honor, y es que june estuvo por revelar una conversación que tuvo con Sanse Han en privado por WeChat Ay, chicos, y es que todo lo que tenemos para hoy es sumamente de imposible de perdértelo así que quédate y disfrútalo y déjame saber cuál fue tu momento favorito y no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo y déjale manito arriba si te ha gustado y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo ya que es una forma que también ayudas al canalísima chicos comenzamos comenzamos Y es que hoy fue el Ni How Fashion, donde hubieron muchísimos invitados, tales como los chicos de History 4, donde pudimos ver no solamente a sus protagonistas principales, sino también a Yu, The Fighting Mr. Second y We Best Love. Y es que, quien no ama a Yu Teng? Y es que este muchacho es de lo más tímido, incluso se puso un poco tímido cuando vio a la cantidad de prensa que fue este evento. Y estos muchachos nos dejaron muchísimos momentos. ¿Ustedes qué pensaron de ver a los? chicos juntos en este evento tan importante así que vamos a ver un poquito de, de todo lo que nos dejaron los muchachos antes de que entren a este hermoso evento y déjenme saber qué piensan de los chicos de History 4 qué guapos verdad Hei. <laughs> Golf nos habla sobre cómo pasó el Song y también deja un saludo especial destinado para todos los televidentes de Canal 3. Y es que este muchacho es bastante divertido y nos cuenta cómo la pasa y cómo la festeja junto a su familia. Así que vamos a ver lo que dijo él de sus propias palabras. Déjenme saber qué pensaron al respecto. สุขส,สันต์วันสงการนะครับทุกคนก็ในสงการในปีนี้นะครับก็ขอเล่นสงกา์กันแบบ New Normal นะครับผมก็กลับบ้านไปรดน้ำดอกหัวให้ผู้ใหญ่ที่บ้านกันนะครับสำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านต่างงหวันก็ขอเดินทางด้วยความสุสดีพันนะครับผมไว้เจอกันนะครับสุขส,สันต์วันสงการครับผม Y es que la película de Color Ross finalmente dio la luz y con ello nos trajo una tremenda sorpresa ya que al finalizarla hay una parte especial en la parte de los postcréditos hay una parte donde se menciona textualmente si quieres conocer a yo, tu mamá y bueno ahí se termina todo y es que todos recordamos que el director dijo que aún tenía muchísimo para dar en esta historia pero lastimosamente no contaban con los fondos para poder financiar el proyecto pero si tenían algún tipo de financiamiento de la parte exterior o internacional, con gusto realizarían una segunda temporada. Y es que esto estaría confirmando que tendremos segunda temporada. Bueno, solamente el tiempo lo dirá. Recordemos que en esta película tampoco se dio a conocer muchas cosas sobre la mamá de nuestro amado personaje. Así que, chicos, ¿podría esto ser la continuación, el inicio para una segunda parte de esta hermosa historia? Bueno, solamente el tiempo lo dirá. Aún así, hay muchas. Esperanzas, ya que mucha gente habla de que esto sería la confirmación de la segunda temporada y la secuela de Color Ross, así que déjenme saber ustedes qué pensaron al ver esto. Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos. Y es que nuestro querido Sijón actualizó sus redes con unas preciosas fotos donde se lo ve de lo más sexy. Y es que incluso él mismo se comentó la foto y es que puso estos emojis que nos hicieron sonreír. Hay que admitir que Sijón es lindo y es muy guapo con todo lo que se ponga, ¿verdad? Qué emocionante ver como los chicos están sacando cosillas nuevas, ¿verdad? ¿Ustedes qué pensaron acerca de estas fotitos? Es que ahora vamos a recordar uno de los momentos más épicos de Mew cuando estuvo en una transmisión en vivo por sol individual donde habló de que quería llevar a donde a golf y que lo extraña cuando no lo ve. Bueno chicos vamos a ver todo lo que dijo así que quiero saber en los comentarios ustedes qué pensaron al respecto de esto y bueno déjenme saberlo todo que los estaré leyendo. <laughs> ไม่คุณ <amounts> ร <of water writers> ู้รู้ตัวไหมว่าสายตาคุณก่อนผมรู้เลยคุณจะถามอะไรเลยก็ดีครับผมทำงานในการสนุกดีทุกวันนะถ้าวันไหนไม่เจอมีแบบคิดถึงบ้างไหมถ้ามีบ้างโทษทีโทษทีถ้ามีบ้าง Y es que Gon Jun en una conferencia de prensa estuvo a punto de revelar una conversación que tuvo con Sansehan por medio de WeChat, Chadis es que se demuestra que los muchachos están unidos y que se llevan bastante bien después de su participación en World of Honor. Y es que todos nos conquistó en sus respectivos personajes como el Wayne Que Qué emocionante ver cómo los chicos se llevan y se tienen en cuenta incluso cuando están en separado. Ay, es que todo lo que dice Gon Jun sabe cómo es hacerse querer y también y quieran también a Sehan que se ha ganado muchísimo reconocimiento y amor por parte de toda la gente que se ha quedado enamorado con World of Honor. ¿Y ustedes qué pensaron? Así que vamos a ver un poquito de lo que él dijo en la conferencia de prensa. 说太难了，刘宇宁啊，唱的太高了。哎，天方那个方给我吓的，我也不敢唱。最近最近有没有在准备好了吗？只能说尽力吧，我我我尽力了，降几个 T 我就不知道了。先问呀。嗯 我发别的去泡的胶片挺多不能说。你刚刚那是一个多小时，说你说。那最近有在疯狂的练歌吗？最近有在练歌。练歌，我天天都在唱，就是没见起色。拍拍照的时候非常喜欢歌，非常轻松。唱两句吧。唱。唱吧。唱吧。去听演唱会。你以前有幻想？ 啊、我我有想过，我生日的时候，之前有说过，准、就是、稍微火了那么一点点，可能会开生日见面会。哈哈，开演唱会没有想过。不知道有无 g rap？还早呢。rap，说来就来，但你总不会唱吧？多 <laughs> 专辑何时安排上？专 曲方面的问题，因为你唱得好啊。不瞒你说，有很多唱片公司给我发出了邀请，嘿嘿嘿嘿，但是我觉得自己还不够资格，以后再说吧。嘿。Hey. Espera, aún no hemos llegado al final del video. Pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos. Y bueno, muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olvides suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.